Ne ọghe Ẹdo ghẹ wi, erhe ne Ẹdo bu, Amadin a i yan agbọn. A gha lele adia, a ghi dia. A gha lele agọ, a ghi gọ. A gha tọtọ ikolo, amẹ ghi miẹn ẹdẹ. A ma la owa, a rẹn vbe abọ ẹre hẹ. A gha ho uwa, te uhunmwu gun ro amẹ. A gha gbe okpele, okpele ghi gha siẹn. A ma ke owo, a i ke eva. Ẹdẹ ne a do odẹ, a i khian rre. Ena gu guan, ẹ ra rhie unu nẹ rhie mwẹ. Igho ọmọ, ẹ gia ro. Aguan ne ọmwa, ẹ i ye vbe ẹmwẹ ne unu ọmwa. A gha zẹ ba ọmwa, a ghi gha zẹ siẹn. Ọghe ọmwa, ẹ ra ghe vbe iku. Ne ọ rẹn ọmwa, ẹ ọ gbe ọmwa vbe okuo. Ne ọ mu egbe agbọn, ẹ i da ehọ ọghe ahianmwẹ ne ukioya. A gha sẹ Ẹdo, Ẹdo ye rre. Obọ ne ọvbokhan mu gbe okuta, uhunmwu ẹre ọ muẹn yan. Vbe ọghe mwẹ mẹ, ẹ ra ta vbe ọgua ogun. A ma sabi wolo, a i wolo. Ne a dia khẹ, ẹ dia khẹ ọmwa. Iyare.